Mũsyaĩĩsya, nĩ na ũkethya watinda ta nĩ wa thanthatũ wa matukũ 14 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023, nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30 ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Watinda ta nĩenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na MP wa Mwingi ya Katĩ kwenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwanake ũmwe Migwani. Aĩmi Makueni kwendeka maendeeye kwĩyĩandĩkĩthya mũvangonĩ ũla ũendeeyete wa silikalĩ. Maovisa ma volisi kwendeka maatĩĩe mĩao wĩanĩ woo na kwĩvathana na ũlũsani. Na ũwau wa kĩvindũvindũ kwĩkathĩa Kitui, ene nthĩ mayendeka maĩkĩĩthye ũtheu. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwenda mũvĩa wĩyĩũngamĩe wa kũlũnga ũthũkũmi wa volisi IPOA kũkatĩĩa kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ovisa wa volisi ũla ũnĩũkonanw'a na kũatha na kũaa mwanake ũmwe wa ũkũũ wa myaka 26 kuma ndũanĩ ya Kwa Nũngũ kũya Migwani ward, ĩtina wake kũwetekana ta ũnooyĩte silingi 10,000. Mũliungi ĩngĩ nĩwasya kana maovisa onthe ma volisi kĩsesenĩ kya Mũmbũnĩ nĩmavikie na kũthamw'a na kũtwawa isesenĩ ingĩ. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Aineena na kĩsese kĩĩ, mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwenda mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa waĩlu wa ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũmanya kĩla kĩkĩtĩkie ĩtina wa maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mũmbũnĩ kĩla kĩ Mwingi kauntinĩ ya Kitui kũvamĩa mũsyĩ ũmwe ũtũinĩ wa Kwa Nũngũ ĩla ĩ wodinĩ ya Migwani na kũaa mwanake ũmwe. Na shirika ya IPOA ĩla yusĩkaa na makosa ma mũthemba ũũ, yoseleele makosa ĩ nĩ kenda mũsikalĩ ũũ amanyĩke ũndũ ũkwĩkana nake. Aĩlĩte kũũngamw'a wĩa mara moja na akwovwa nũndũ wa makosa ma kũaana. Ngũkũlya silikalĩ nĩ kenda famĩlĩ ĩno ĩĩvwe mwana woo nĩ silikalĩ. Kwoou IPOA yoseleela kĩndũ kĩno, yaĩlĩte kũatĩĩa mbaka asyai ma kamwana kaano maĩvwe mwana woo. Twĩsĩ kana mũndũ ndatũngĩka. Ĩndĩ manengewe ũkiakisyo wa kũĩvwa mwana woo nĩ silikalĩ. Alex Musili, ũla nĩ wa ũkũũ wa myaka 26, etw'ĩkana ta eekomete vala maovisa ma volisi mathokĩie mũsyĩ ũũ na kũmwenda aumalũke kya lasima, vala aumalũkile na aivika nza aathwa na kĩsasi na kũtiwa nĩ thayũ wake, kĩko kĩla kĩtwaĩiwe mwana-a-inyia Yoana Sami akũsĩĩe. Ĩla makongie mango tiw'o Musili akwenda ũvulũka mamũkũnie mamũvĩtya ne mbwaũ. Ĩla mamũkũnie amũvĩtya ne mbwaũ, yu ũla ekwete ĩvuti asonga vala ĩtina kĩla monie makwenda ũvulũka. Mama ĩkĩla iye Musili avulũke. Musili akwenda ũvulũka, nĩw'o mũsikalĩ ũla ekwete ĩvuti asongie ĩtina. Asonga ĩtina Musili kĩla avulũkie, nĩanĩwie ĩvuti yatoleka ngũsisya Musili namwona nzĩ. Ngumya ũkany'o kana onyo kali kwa asikalĩ onthe ma area ĩsu ya kwitũ na Kenya kwa jumla, kana andũ ti mbũi kana tũvii kwathangwa ovyo ovyo, ona wethĩa mũndũ ekĩte ata. Na ona ũkethĩa nĩ mbũi, mbũi ĩthĩnzawa ĩnenganĩtwe mwanya nĩ mwene mbũi. Kwoou Nĩngũkaany'a asikalĩ maekane na maũndũ ma mũthemba ũũ. Ĩngĩ, Mũliungi nĩwaelesya kana tũwaandĩkĩie valũa OCPD wa Mwingi Central ayenda kũvetangwa kwa mĩtũkĩ kwa maovisa ala mathũkũmaa kĩsesenĩ kĩĩ na kũetwe angĩ ĩwĩtwe kwa oyu ta mataĩkĩĩka nĩ ekali ma kĩsio kĩĩ. Ayenda ĩngĩ ovisa ũla ũkonaniw'e na kĩko kĩĩ kya ũaani kũvingũĩwa makoani. Na nĩtũneleaniwe na County Commander kana asikalĩ aa me elĩ mara moja maĩlĩte kumw'a katika area ĩsu, o maendee na makoani moo. Na asikalĩ ala angĩ ma kĩtuo kya Mũmbũnĩ police post, methĩa asikalĩ atano namo maivĩndũwa, makwĩkwa transfer, nĩ kenda andũ methĩwe na imani na asikalĩ ala mpya makũetwe katika area ĩsu. Na ngũkũlya silikalĩ yose hatua kali kwa mũsikalĩ ũũ ũnakũnie kĩko kĩĩ kĩthũku, akwatwe na ũsitakĩwa kotinĩ. Asikalĩ asu me vaa Mũmbũnĩ malũnganwa mo na machivu maitũ me nzĩnĩ, na ngũneena ũtie ve kĩndũ ngũkĩa. Chief na assistant chief monthe me nzĩnĩ wa kĩndũ kĩĩ, nũndũ kuma wa kwambĩlĩlya manzĩ onthe a kamwana nĩmaũkakwata, nĩmaũkakwata, na twĩ o kamwana kaũka kũawa kũawa, o na ti. Yu nĩkũlya silikalĩ, haki ya mwana waitũ yaatĩĩwe, nĩkwĩthĩwa vu veethĩie na kĩtumi kĩseo kya mwana kũawa. No kavindanĩ vala Mũlungu waweta kana ketha maovisa aa mayũvetangwa na valũa wake kwĩanĩĩw'a, ndeĩtha ena ĩvuso yĩngĩ eka kũtwaa mũswada mbungenĩ ya katĩ wa kwĩtwa kwa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩ kenda ũsũngĩe makũlyo onthe mbee wa mbunge ĩĩ. Ĩngĩ kũnengane ũkiakisyo kwa family na kũmahakikisha kana kĩndũ kĩĩ nĩtũkĩatĩĩa mpaka mwisho, na matukũ mokĩte nĩngũandĩkĩa ĩvũa valũa kyumwa kĩĩ kyũkĩte ũndũ wa kĩndũ kĩĩ, na ĩvũa malea kwosa kĩndũ kĩĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩtũũtwaa ĩkoani yĩ mbunge. Joseph Kĩtheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo kana kĩna ũw'o nũũmanyĩkana ĩũlũ wa kĩko kĩu. Tũiendeea nĩ kana iseso ya kũandĩkĩthya aĩmi isionĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũmina mbuloka sya mbeũ na mbolea iyĩkwatĩw'a kũvingwa kyumwanĩ kĩĩ. Aĩmi sub-kauntinĩ sya Makindu na Kibwezi nĩmathuthw'a kũendeea kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ nĩ kana kũtetheesya silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũĩmi kũkwata ũtalo mwĩthĩanu wa aĩmi ala maĩle ũtetheka. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo na ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Makindu, Assistant County Commissioner wa sub-county ĩsu Ambrose Lotim nĩwenda aĩmi kũkwatĩanĩa na makivu na anini moo isionĩ sya ndũanĩ kwĩkĩĩthya iseso ii nĩyaĩla. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Njira yo ĩmaanĩasya ata? Wĩa, ti w'o? Aitongosya kĩkalo kĩ mwanya na ene nthĩ kĩla kyatwaiwe sub-kauntinĩ ya Makindu, Assistant County Commissioner wa sub-county ĩĩ Ambrose Lotim nĩwathingĩlĩla vata wa aĩmi sub-kauntinĩ ya Makindu na ĩla ya Kibwezi kũendeea kwĩyandĩkĩthya kũla kwĩ makivu na anini moo nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa wanda wa aĩmi vaa Kenya, nĩ kana silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma iwango sya mbolea na mbeũ ila yaĩle kũnengana kũla kwĩ aĩmi aa ĩseso ĩla yĩkwatiwa kũvingwa rasmi mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ. Kuna usajili ambao unaendelea ya wakulima na His Excellency the President, yeye mwenyewe anafuatilia na anaifuatilia kwa ukaribu, na anataka watu waweze kujisajili, ndio fertilizer ikija iwe inaweza kusaidia kilimo kwa yule hata mwananchi wa chini. Si alisema yeye anataka kuinua watu kutoka chini. Ukienda Agrovet, hiyo fertilizer inauzwa 7,000, 8,000, si ndio? Yeye atakuwa anahakikisha through the National Cereals and Produce Board unauziwa fertilizer kwa 3,600, 3,700. Lotim ongĩ ayĩendeea kwina mwalĩ wa President William Ruto wa kwenda ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa nene ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Kwoou aimenda aĩmi kũkumbatĩlya ũvandi wa mĩtĩ vamwe na mĩmea mĩũndanĩ, kana kĩla kĩtawa agroforestry. Ĩkinya yĩĩ yĩendany'a na ĩla ya President William Ruto ya kwenda Akenya kũvanda mĩtĩ mbilioni 15 nthĩnĩ wa ilungu ya myaka 10 yũkĩte. Vile vile, mbegu pia itakuwa imepunguzwa bei na mahitaji mengine zaidi ambayo yanatumika katika kilimo. Na tukiendelea hivyo, si unaona sasa hata itafika mahali hii relief food ikikuja, unajipata ya kwamba pia uko na chakula na inaongezea, ama namna gani? Na hapo hapo kwa kilimo tena, wenye wanalima, mtusaidie, tushikane, tupande miti. So, mkijisajili pia mkumbuke kupanda miti na muweze kupea hiyo information. Kama mnahitaji miti, hata seedlings tunachukua na tunawapa ya bure na tunawasaidia kupanda. Kũkonya kĩtau mũkũlĩ kya ene nthĩ ala maendee kũta ngetha syoo sya mĩũndanĩ sya ndengũ na nthooko kwa mambuloka kwa thooa wa kwĩkya. MCA wa wodi ya Ngumo ĩla ĩ kauntinĩ ĩ Mũthiani Mwangangi aiweta ta ũendee kũsukuma silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya kũthũkũmĩthya kĩthii kya ndengũ na ivulany'a kĩla kĩ sokonĩ wa Makĩndũ. Ĩtambya ĩla ĩkwona silikalĩ ĩĩ yambĩĩsya kũaa malĩu aa kwa aĩmi kwa mathooa ma kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Silikalĩ ya Makueni nĩkwambĩĩsya kũua ndengũ. Kwoou mũikate ndengũ syenyu, nonie ndengũ nĩmwambĩĩe ota kũya, mwambĩĩe ota mboso kũya, kũya Makĩndũ, andũ mekĩe ithimi kũu nzĩanĩ. Kwoou nũndũ mbesa sya kũua ndengũ mbaĩ kyumwa kyathi next week, silikalĩ nĩkwambĩĩsya mũtalatala wa kũua ndengũ, kũua mboso, nĩ kenda syĩkĩwe kũũya store, nĩ kenda ĩvinda ya nza ũkethĩa ĩtũtonya kũua ĩngĩ. Kwoou mũikate ndengũ syenyu kwa mbesa nini. Ndengũ imwĩta silingi 50, nenyu mũnaũaa kilo na silingi 250. Nũseo kweli? Nĩtũhakikisha kana ndengũ sitũ nĩsyambĩĩa kũũa by next week, nĩ kenda tũekota ndengũ sitũ ta kyaũ kwa thooa wa asala. Ti sawa sawa? Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silikalĩ nĩyakũlw'a kumĩlya nzĩa nzaũ sya kũnengane ilovia sya andũ akũũ vate kwĩsĩla nzĩa sya vengi kumana na ngalama sya ĩũlũ sya mĩendele ya vengi, o tondũ syĩthĩĩtwe iinenganwe. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ amwe ma atumĩa ala methĩĩtwe maitetheka na ilovia isu kwa kĩla maweta ngalama sya mĩendele ya kũvika mavengi ta syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũtongoi TV nĩyaneena na amwe ma atumĩa nza wa vengi kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na ala mevikĩte kwosa mũvothi wa silikalĩ wa atumĩa akũũ, vala mawetwa na kwĩthĩa silikalĩ ĩwetete kũtetheesya andũ ma ũkũũ wa ĩũlũ, amwe mayĩthĩĩtwe maitetheka kwa kĩwango kĩla silikalĩ ĩvanĩĩte matetheke nakyo. Kĩĩ kĩetwe nĩ ngalama mbingĩ ila makwataa ĩla matambũka vengi kwosa ilovia ii. Na nĩũngamĩte vaa nũkĩte kwosea syana syakwa syatiiwe nĩ inyia na ĩthe ndiwa. Nĩsyo nũngamĩte vaa nĩsyosee mbesa. Na yu nũngamĩte vu nĩsyosee nauma kana nginya naĩva silingi 500. Na kũsyoka na vala numĩte nĩkuĩtwe nĩ mota silingi 200 kũka Kanangi. Na yu nĩsyoka vaa nĩve 500 kũsyoka Kanangi. Na ndiuma vu nĩsyoke Nzambia nĩve 200. Na yu kũa no nĩkovete kĩndũ kya kũya na syana syĩ sukulu nĩambo yu syĩvĩi mbesa sukulu yĩthĩa. Kethĩa nĩvatonyeka, kethĩa nĩnĩvikĩĩwa no kĩndũ kĩya kũya mũsyĩ kwakwa. Wĩthĩa vai ngalama. Amwe mone ũkũũ wa kĩwango kya ĩũlũ na kũlea kũvika vengi me oka, kĩndũ kĩla kĩtumasya matambũka na andũ ma mũsyĩ no kana kũmatetheesya kũkwata ilovia isu mavika vengi, kĩndũ kĩla kĩtumĩte ngalama yambata na kũtũmĩa ilovia isu ũndũ vataĩlĩte. Nũkie vaa nũndũ wa kũtetheesya mami wakwa kwondũ wa kwosa mbesa, na nĩngĩ tumie o tene, na tyo tũendee o na kwolya laini nĩ kana tũtetheke. Ti kwĩw'a naĩ, nĩ kũkũa. Nawe nĩngĩ e o vaa athyũmũĩte. Ninyie nongama nũndũ ninyie nĩ na vinya. Ĩngĩ nĩmaweta kumana na amwe kwĩthĩa mate kwĩw'a nesa no mũvaka matambũke vengi na andũ moo, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo ĩla matambũka na awau na kwĩkala namo laininĩ mĩnene ya vengi meteelete kwosa ilovia isu. Kumana na kũthĩnĩka kwa kũthi vaasa nĩ kenda mũndũ atetheke, nũkũtũmĩa ngalama mbingĩ ya mbesa, na ũyĩthĩa nake ndathi e weka nũndũ nĩ mũndũ wa kũtetheew'a. Ũla wĩ nake no mbaka nake, monthe me elĩ matũmĩe ngalama mbingĩ. Na wĩthĩa kĩla wakwata, mwisowe esa kwĩthĩa nũtũmĩie ngalama mbingĩ na atetheka o vanini. Yu atumĩa aa menda silikalĩ yambĩĩsye walany'o mweũ wa ũndũ matonya ũkwatĩlwa ivia isu mateũtambũka vengi, vala aingĩ moo methĩawa maumĩte isionĩ ndaasa. Nyie nakwa ona nĩ ndiwa, na ndiosaa i mbesa sya ũtiwa, na nasyoka natiĩlĩw'a na i ndiwa, na nyie ndiosaa i mbesa, lakini nũkĩte kwosea i ndiwa isu sya syana syakwa syatiie. Ĩĩ, na yu kethĩa silikalĩ nĩthengeesya o vakuvĩ, wĩthĩa syana ino itetheke. Na ĩngĩ nosete o 8,000 ti kũmaĩvĩa ovisi, nũndũ no syana ilĩ ngamaĩvĩa ovisi, nakwa ndiũla tũvemba kũthiĩa na maiĩla o vau. Ĩngĩ nĩmawete ĩtina wa kũnengwa ilovia ii kuma vengi nĩmakomanaa na nzangili na kũmavena, vala meũkũlya silikalĩ kethĩwa ilovia ii nĩsyambĩĩsye ũmavikĩa kwĩsĩla nzĩa ya simũnĩ, wĩthĩa yamolela mũkuo wa ndambũka sya vengi na kũmavetanga na kwananga ĩvinda ĩasa ĩla me mĩsitalĩnĩ mĩnene vengi meteelete kũthĩnĩkĩwa. Ingawa angĩ nĩmethĩawa na challenge ya esukũe, aimanya sũsũ kaindo kake aiaa vaa mũtwenĩ. Ĩla wathi ta wathi wĩtethyo, akyũka ingũngũ na ikuanĩsya vamwe na kavande. Wĩsĩ sũsũ atiwe. Kavande kesa kwĩkwoselwa na kũu matĩnĩ. Na ĩla wĩna tũng'otele tũwe ta mũndũ, ndethĩawa na mathĩna maingĩ, ũkew'a andũ manekalila. Kĩla aketwa ekalila, ũkĩsethĩa kwanza we aendee nesa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Masaku nĩ mendeka maatĩĩe mĩao ya wĩa na kũlea kwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũthĩny'a ene nthĩ. Ũvoo ũũ nĩ kuma kwa komanda wa volisi kana maovisa ma volisi ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua Rono Munei, ũla ĩngĩ waumbũla volisi mena kĩanda kĩnene kaũnĩ wa kũmina ũseũvya wa nzovi mbatane na mũno isionĩ sya Ũkamba. Rono ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa ala mekwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũia mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mpatie zawadi. Komanda ũũ wa maovisa ma volisi ndaneena mbokanĩ nene ĩla yaete maovisa onthe ma kaunti ya Masaku vamwe, nĩwamakũlya maatĩĩe ũthũkũmi na kũeka kwĩkonia na syĩko sya ũlũsani na kũendeea na ũkasa kakanda nĩ kenda kũmina ũtui wa nzovi mbatane. Kabisa, hata IG amenipigia saa tukiwa kwa Omondi. Si alinipigia? Ananiuliza maneno ya illicit brew in Eastern region. We want to get rid of illicit brew. Kama, si msema tutasaidiana? Na madam, sisi wote tusaidiane tutoe illicit brew. Ama namna gani? Si ni kweli? Yes. Kama tungekunywa, hatungekuwa tuko hapa. Hata singesimama. Siku ile niliandikwa kazi, singekuwa regional commander. Kama ningekuwa nakula kula hii vitu, ama ni accept kuchukua pesa ya pombe. Inalipa pesa ya pombe ile inaua mtu. Nĩngĩ ndaneena mbee wa ĩkomano ya maovisa aa, nĩwamakũlya mevathane na syĩko sya ũlũsani na kũeka ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Kwa simu ati iko lori iko hapo, anasema hapana, ngoja kidogo, sijui nini, taa imeisha. Wale mnapima na macho taa. Wacha watu wafanye biashara. Kila economy, wale watu ya business community, wakina nani? Hawa ndio watu wanalipa sisi pesa ile mshahara tunapata. Wakina Pasi na wengine. We recognize those business community. Sasa wanasumbua mtu ya lori na anabeba ngano. Huko Mtito wa Ndei, lori imeshikwa imekaa 9 hours. Inaenda kuuziana. Nake minista mũveani wa mĩtiũũko vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Consolata Mutisya, na wa mũvea wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda kauntinĩ ya Masaku, Catherine Mutanu, mayathanaka silikalĩ ya kaunti ĩno nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na maovisa aa kũĩkĩĩthya kana nĩkwethĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu kwa ene nthĩ onthe kauntinĩ ĩno. So me and Colonel, we are going to work with you very hard so that we make our Machakos great, and in total so that our people can live peacefully. But my take is, tuendelee kukaa vizuri, and the governor is willing to support. At Machakos, we are peaceful in education sector because of the support of the police. They are our friends. In fact, when I say that, I say with a lot of seriousness because I know without them, we cannot make. The exam has been taken care of, so mine is to appreciate. Other than the exams, we are also, the property of the government is protected. There is a time a window was broken in my office, And they came. I met a team there. And from that time, nothing, I mean, nobody has ever tried even to touch any property, meaning we are really protected. And basically, as a county, all the sub-counties, we have felt we are safe. Yĩĩ mboka ĩla ĩtwaĩĩaw'a kĩla mwaka, vala maovisaa methĩawa na ĩvuso ya kũka vamwe na kũtana na kũneenanĩsya maũmũ na ũsũngĩo wamo ala methĩĩtwe mesĩlĩte mwakanĩ mũvĩtũku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma volisi kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela ĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvũavũany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai no vo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũne simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawoo kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩ twĩthĩawa Mwingĩ, Matuu na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũtũmani ũũ ũetetwe kwaku nĩ ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited. Mbili nisumbũaa mũno indo na aĩmi. Kavindanĩ kala ũkwĩsilya ta waminana nasyo, iyumĩla ĩngĩ. Ve itumi mbingĩ ila syumanawa na kĩĩ, ta kũema kũvulany'a ndawa yaku nesa nĩ kana ĩkwate vinya ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, mbili kwĩkinyĩa no kumana na kũema kũvuva indo syaku ĩtina wa kĩla mĩthenya 7, kana ũkethwa ũitũmĩa vombo kana ndivũ ĩteũvikĩa kĩla ĩmutha ya indo syaku. Mbili syoonany'a kũemeea indo syaku nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. Ndawa ya Triatix na Grenade kuma CKL Africa Limited iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ, ũkethĩa mbili iyĩũngamĩla indonĩ syaku. Tũmĩa Triatix kana Grenade kũmina mbili indonĩ syaku. Kwa ũvoo mbeange, tũma SMS vate ndĩvi kwa 22537. Thooa Triatix kana Grenade kuma Agrovet ĩla ĩ vakuvĩ naku. Triatix na Grenade nitatĩtwe, ikatũmĩwa, na ikaĩkĩĩthw'a kuma CKL Africa Limited. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩwĩthĩwa wĩ na ngalĩ, kamota, ĩtinga, generator, kana mũtambo ũtũmĩa petroli kana diesel, ivetelo sya ũlĩlĩnzĩ syĩ vo vatanĩ ũsu, Makueni, twĩ Kibwezi, Wote, Kalamba, Mavindini, Machinery, Kambu, Makĩndũ, Ũlĩlĩnzĩ, na kũngĩ kauta. Taita Taveta twĩ Mwatate, na Kwale twĩ Meli Kubwa, na Kajiado twĩ Iseneti na Birikani. Twĩ vo kũĩkĩĩthya nĩtwotea mauta matheu kwondũ wa kũsũvĩa engine waku. Mauta maitũ nĩ mavĩtũkĩthye nĩ mũvĩa wa kũĩkĩĩthya waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya wa KEBS na mũvĩa wa kũũngamĩa mauta wa EPRA. Nĩtũtesaa mauta na retail na wholesale, na thooa witũ nĩwĩanĩe mũvuko waku. O ĩngĩ, nĩtũtesaa vombo sya ivetulo kũkwĩkĩa na nĩtwĩkaa service ĩla syathũka. Ĩngĩ, twĩ na mĩkaawa ta East View Wote, East View Kibwezi na California Kibwezi, ila syĩ na nyũmba ntheu sya kũkoma na syĩ na free wifi na malĩu maĩlu ma kĩla mũthemba na kwa thooa mũseo. Ĩngĩ, twĩ na gym East View Wote, na no ũke ũkakoota malenyu. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee ivetulonĩ na mĩkaawanĩ yitũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0700566862 kana 0706047219. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti nũũtwaĩĩsya ũneenany'a wa mĩtũkĩ na silikalĩ wa Kajiado kũsiĩĩa aĩthi kuma mbaĩ ya Amasai ala malikĩtye indo kwa wingĩ mwangalĩ wa ũthũĩlonĩ wa sua wa mũtitũ wa Kyũlũ. Aĩthi kuma Kajiado nĩmaĩthĩtye kĩĩma kya Kyũlũ, ũndũ ũla wambĩĩsye kũete ngusanĩsyo. Ene nthĩ ma Makueni makĩteta onamo manengwe mwanya malike mũtitũnĩ ũsu. Nĩ ũndũ ũla ũtumĩte onasyo mbũsĩ ila syumĩte mũtitũnĩ ũũ ta Kĩboko iyambĩĩsya ũng'ala kumanwa na aĩthi ma indo kuma Kajiado kũlikya indo syoo mbingĩ kĩthekanĩ kĩu na kwananga mũtitũ ũsu. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. O kavinda kavũthũ ĩtina wa ũkayo wa mũvaka katĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta kũkwata mwaki kũya sokonĩ wa mũtitũ wa Ndei, yu nayo ngalĩko ya Kyũlũ, aithi ma indo kuma kaunti mũtũi ya Kajiado nĩmatũngĩte mũtitũ wa Kyũlũ ta vandũ va kũĩthya. Maana ma makili ma indo, na mũno mũno ila nĩ ng'ombe, ikĩonekana kũĩthw'a vaa nĩ aĩthi kuma mbaĩ ya Masai. Doctor Sonia Nzilani, ũla nĩ waziri wa mawĩthyũlũlũko vaa Makueni, nĩwetha na ndambũka mũtitũnĩ ũũ. Nĩtweethĩa ve na indo mbingĩ mũno, mpaka andũ makĩte syũũ na makaka tũsũmba kũla meũkoma, na nĩmesĩ meĩka kĩndũ kĩthũku, nũndũ ĩla mekwona chopper kyũkĩte nĩmeũsembaa makevitha. Na indo isu nitatĩte kwananga kĩĩma kyu kya Kyũlũ, nũndũ nũkwona ũndũ sitembeaa, nũndũ nĩ syĩmanĩ, mĩtĩ ũko nĩitemete levũku. Na ũu vailyĩ ũu, mĩtĩ yonthe no ta makwetye ũtema, nũndũ wasisya nũkwona nĩ mbea, na woona syĩya nyeki yĩana ũna nĩ ndũkũnauie, ĩmaanisha nyeki ĩsu ndĩsonewa time wa kwĩana, na kĩw'ũ kyo mbua kwaua, kĩw'ũ kyu kĩtonya seep, na nakyo kĩendaa kumĩlĩla kũya mbee ikaseũvya mbũsĩ ii sitũ sya kũũ Ũkamba. Na kĩw'ũ kĩĩ kĩnyusawa kĩla vandũ, nokyo kĩnyusawa Mombasa, kyosewa vaya Muzima Springs, na Ũkamba ũũ wethĩo ũũ w'onthe wa Mombasa Road. Kwoou tũyĩathũkĩa andũ maitũ mathĩne nĩ kĩw'ũ nũndũ wa ng'ombe sya Masai syumĩte ngalĩ ĩya ĩngĩ, siyĩthw'a vau. Ma MCA ma mbunge ya Makueni matongoew'e nĩ mũnini wa spika Francis Mwania makĩtũla mũtĩ ũvonge wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kwa kũlekelya aĩthi kuma kaunti mũtũi ya Kajiado kũĩthya indo syoo vaa mũtitũnĩ wa kĩĩma kĩĩ kya Kyũlũ. Na kĩla ekali ma mbaĩ ya Mũkamba na ala matũĩte vaa myaka ya 90 mavetangiwe na kũthi kũtũa isionĩ sya Masongaleni, nĩmaweta kana ũĩthya wa indo nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ wĩminana na mbũsĩ ila syĩ Ũkambanĩ ta Kĩboko, mũtitũ wa Ndei na Tsavo, na ila inyaĩĩkasya kĩw'ũ isionĩ sya Makueni. Kwoou ta mbunge ya Makueni, ĩla twatembea vu nĩtwoona kweli vena wanangĩku mũnene, na nĩtwakũlya twasye silikalĩ witũ kwĩsĩla ũla ve governor a take immediate action nĩ kana andũ asu mavetangwe, na twasya KWS, nũndũ nĩmo custodian ma kĩsio kyu kya Kyũlũ, mavetange indo isu, nũndũ for now, ũsĩ wa mũtitũ wa Ndei wĩ na kĩw'ũ, wa Kambu wĩ na kĩw'ũ, wa Thange kĩw'ũ nĩkĩnafloya, Kiboko River is flowing, na andũ asu makaendeea na kũekwa kũĩthya vau, nĩtũkwona kweli kĩtheka kya Kyũlũ kyathela nyeki na kyathela mĩtĩ, kĩw'ũ nĩkĩũthela ũsĩnĩ ũsu wa Kambu, wa mũtitũ wa Ndei, wa Thange, na wa Kiboko. Twĩ na thĩna, no thĩna ti mũnini, twĩ na thĩna mũnene. Kyũlũ nĩ kĩĩthye mũno. Mbua ĩtanaua kĩnaĩ kĩvĩvye, na yu kyongela kũĩthw'a, Kyũlũ nĩkĩũthela. Na Kyũlũ ĩla kĩũthela, andũ maitũ ma Kibwezi East na part ĩla nene ĩngĩ ya Kibwezi West, o nayo maũndũ ma kĩw'ũ nĩmeũthela. Kwa Kyei Irrigation Scheme na mbũsĩ ila ingĩ syĩ Kibwezi East na Kibwezi West syumĩte Kyũlũ, nĩ springs syumĩte Kyũlũ. Na kwoou atũa yoswa o mĩtũkĩ. Doctor Sonia Nzilani akĩweta kana kaunti ya Makueni nĩkũtwaĩsya ũneenany'a wa mĩtũkĩ na kaunti mũtũi ya Kajiado kũsiĩĩa aĩthi aa na ĩngĩ kũmanenga mwolooto wa kũvetanga indo syoo kuma mũtitũnĩ ũũ wa Kyũlũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kavinda kaa syĩko sya ũwau wa kĩvindũvindũ syendeeyete ũlivotiwa kauntinĩ ya Kitui na ene nthĩ kauta kũtiwa nĩ thayũ kumana na ũwau ũsu. Ũũngamĩi wa soko wa Kalundu nĩwakũlya kũvingũwa na kũthesya kwa syo sokonĩ ũũ, no kana atandĩthya mathũkũmĩe mawĩthyũlũlũko matheu. Maineena matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa soko ũsu, Julius Musili, nĩmaweta kana me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩendeeyete na ũkũsĩwa sokonĩ ũsu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ kaa, silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ ĩtangasie kũtiwa thayũ kwa andũ ana na angĩ kũkoma masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kumana na syĩko sya ũwau wa kĩvindũvindũ ila syendee na ũlivotiwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũũngamĩi wa soko wa Kalundu nĩwakũlw'a kũvingũa na kũthesya syo sokonĩ ũsu, no kana atandĩthya mathũkũmĩe mawĩthyũlũlũkonĩ matheu. Syo nĩsyanovingwa. Nĩtwanĩkũla twĩna wiki ilĩ, wiki ilĩ tũtena syo. Nĩ ũthũku mũno. Ũthũku mũno. Na nĩtũũthĩnw'a. Nĩtũũthĩnw'a na tũnakũnĩa kula. Maineena matongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa soko ũũ, Julius Musili, nĩmaweta kana me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau kumana na kĩko kingĩ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa sokonĩ ũsu. Ndaa kwasya atĩ, ithyĩ nĩtũnoete. Kĩtumi yake, syoo ii kuma syavingwa, syĩna syumwa ilĩ. Andũ meka kyoo vaya, amwaitũ, na amwaitũ maĩlĩte kwoneka ũthei woo. Ndaa kwasya atĩ, ethĩa soko ya Kalundu nĩyeemiwe, nĩ kana kũthesya soko ya Kalundu. Matũtavye, anene maitũ maendie kũ? Kĩtumi yake, ithyĩ twĩ athatu na tũthatĩte mũno. Soko no tũmĩvinge, andũ ma health mamĩvinga na ve vandũ tũviwa. Kwoou nenda kwasya atĩ, ũkai mũtũthesye kyoo, sewage vaa nĩyosũie, kĩla kĩndũ kyonthe vaa kĩvinge, twĩka ata? Maineena nĩmaweta mawĩthyũlũlũko ma ũtandĩthya woo maendee na ũtambaĩka kumana na mũuke mũthũku ũla ũendee na kuma syoonĩ ii na mĩtao ya kĩw'ũ kĩthũku ĩla ĩkalĩte ĩvinda ĩasa ĩte kũthesw'a, na imena wia wa kũkwatwa nĩ mowau na mũno kĩvĩndũvĩndũ kĩla kĩminĩte kũetwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ĩthũkũmĩaa vaa Kalundu sokonĩ. Neasya athũkũmi ala tũthũkũmĩaa sokonĩ wa Kalundu twĩna thĩna mwingĩ vyũ nũndũ wa syoo. Kuma wiki mũthelu twĩna wiki mũima tũtamea syoonĩ nĩsyavingiwe. Kwanza ĩyo, iveti yo nikwĩtũaa nũndũ wa mboso, na sitindie syĩtũĩte kũũ nza, na maembe kũũ kw'onthe nĩ kwa mai mathei, nĩkethĩa ona kĩvĩndũvĩndũ ĩla kĩkũka, ithyĩ Kalundu twĩsĩ twĩthi va. Twasya atĩĩ, tũnanenganie kula kwa Malombe, tũkwĩsĩ nĩtũũthũkũmwa. Serikali ya Malombe nĩsĩ nĩkũtũthũkũma, ĩndĩ ĩtũetee thĩna vyũ. Kĩla kingĩ tũkwata Kalundu nĩ kĩko na thĩna wa kyoo, na tũkwae kĩvĩndũvĩndũ. Twakw'a nĩ kĩvĩndũvĩndũ, syana sitũ Malombe nũkũea. Malombe nũkũtũea syana, twakw'a nĩ kĩvĩndũvĩndũ. Ithyĩ nĩtũkwĩa Kalundu nĩ kĩvĩndũvĩndũ. Ũmanze ũndũ ũla ũtumĩsye syoo kana soko wa Kalundu tũũvinge, ona itũ no tũũvinge. Nũndũ sewage nĩyũsũie, nĩtũkũĩva kanzũ, kanzũ twĩva mbesa syĩthi kũna nĩmũnatwĩe twĩve kanzũ tũthũkũmwe, twĩthũkũmwa wĩa mwaũ na twĩkona twĩthũkũmwa. No ĩngĩ vala namo atandĩthya kuma sokonĩ wa Kunda Kĩndũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui manũmaalũkĩtye kĩĩo kyoo kumana na kĩko kuma syoonĩ sya kanzũ ila syĩ sokonĩ ũsu na kũtambaĩkya mawĩthyũlũlũko ma atandĩthya aa, kĩndũ kĩla kyonzetye ũtandĩthya woo na kũmekĩa mathayũ moo mũisyonĩ mũnene. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ nĩmaendee kũthuthw'a kũnenge ũthei mwanya wa mbee mawĩthyũlũlũkonĩ moo ĩvindanĩ ĩĩ, ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ ũendee na ũkũsĩwa vaa kauntinĩ ya Kitui. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui, sisyai mũthesye soko, asyai asu maneena namo na mayenda mo kũtia syana syoo. Twĩenda nĩ kana ũvuũkyo mũnene kwa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kauntinĩ ya Masaku, ĩtina wa ene ianda ma ngwatanĩo ya mũĩkĩĩo wa Kĩislamu kwambĩĩsya walanĩo wa mĩtũkĩ wa kwambĩĩa ĩngĩ imanyĩsyo sya madrasa na ila inaĩ inavingwa kwa kavinda. Ũũ waneenwa nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya ndĩni ya Aisilamu Masaku, Sheikh Abdallah Omari Mutisya, ũla ĩngĩ wenda asyai maendee na ũsũvĩa amũika na kũmavathana na itindo sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila na nzovi ĩla mbatane. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Sheikh Omari Abdallah ndaneenaa vaa nza wa mũsikiti wa Jamia ũla ĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Nĩwaelesya nĩmatũngĩie mawalany'o ma kũmanyĩthya syana ila nini na amũika ala mayaĩ manavingwa kwa kavinda nĩ kenda kũtangĩĩa mũika mũnini na kũea mĩsinginĩ ya Kĩisilamu. Matukũ mena vau ĩtina, kana madrasa sitũ, kana sukulu sitũ sya Kĩislamu syĩ itatũ inavingwa, na ta twĩ atongoi nĩtũnekalile pamwe ene ianda ma Kĩislamu, Machakos Muslim Association, Machakos Jamia Mosque Association, Supreme Council of Kenya Muslim Machakos Branch, na o kwa mĩtũkĩ tũnasũanĩa na tũnavingũa madarasa ilĩ, madrasa ĩla ya mũsikiti ĩtwa Chulu Madrasa, na madrasa ĩla yitũ ĩ vaa mjini katĩkatĩ ĩtwa Al Furqan Center, nũndũ wa ĩla mĩamũlo yitũ ya kwia aka ũtee na aũme. Ĩĩ ya mũsikiti tũneekia imwana na twaandĩkĩa alimũ elĩ qualified, na ĩĩ ya Al Furqan tũneekia eĩtu na tũnaandĩkĩa alimũ elĩ qualified ma aka tũatĩĩe mĩamũlo ya Qur'ani na Hadith. Na twamina kĩu, nũndũ isu syĩ nthĩnĩ ya stage kana status kana level ya ĩla twĩtaa ibtidaia kana primary, tũnoona no memina na maenda kũi secondary ĩla twĩtaa thanawia. Na tũnaneenany'a na Islamic Foundation, nũndũ nĩmo ene madrasa ĩya ya katatũ ĩĩ yĩ vaa Oil Libya, na maneetĩkĩla ta mo sponsors kana vandũ va ũvingũa madrasa ĩngĩ ya primary kana ibtidaia, twĩvingũa secondary na tũisyoka tũpanũe nũndũ ve mwanya. Ĩngĩ ndaelesya kana ngwatanĩo ya Kĩisilamu vaa nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa vamwe na ngwatanĩo ĩla ĩngĩ ya vaa kauntinĩ ya Masaku, kũendeea na kwaka imanyĩsyo ingĩ sya masomo aa ma Kĩisilamu kwa andũ ma mũika. Wĩse kwĩthĩa nĩvembwa na college na meitũ sponsor, na tũimantha stakeholders ala angĩ ma Kĩislamu na NGO sya Kĩislamu syĩke sponsorship, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩla twĩmbwa tũivingwa o mĩtũkĩ, twavingwa secondary na college, na ndĩmbwa ya Machakos County yĩ yoka, twenda wĩse ĩthĩa nĩ institute ĩkwĩtwa Machakos Muslim Institute of Higher Learning, nĩ kenda tũvingũĩe Kenya yonthe. Syana sya Kiislamu syĩmbwe vau myaka yũkĩte, twĩmbwe na degree na diploma nthĩnĩ ya Masakũ na Kenya kwa jumla. Ĩtambya yĩĩ nĩwaelesya kana nĩkũtetheesya vane kũtangĩĩa amũika ala malikĩte nzovinĩ ya makavũ na angĩ makalika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya ũmila. Nĩtonya ũsomethya syana na syavika o vaa ĩũlũ iyaĩ vo, na no tũnakũa, na nosyo syaĩle ũkolika myanyanĩ. Nĩtwonete nthĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, nũndũ nĩvo nĩthũkũmaa. Ti Masakũ vaa taoni yĩ yoka, Machakos County yonthe. Kana nzovi, ii twĩta second generation liquor. Nzovi sya makombe, nzovi sya seneta, mĩkũka, maivyũngi, na syĩndũ ingĩ itaweteka, isusũie kĩla vandũ. Na nĩngumya wĩtano, ta nĩ ndongoi ya ndĩni, na ta nĩ o mũtumĩa, nũndũ naitũ twĩ o na syana. Ĩndĩ wĩse kwĩthĩa asyai na ene ianda, na ala twĩtaa aei kana guardians, nĩmakwata syana na manengane guidance, na manengane lighting, ĩla twĩtaa lighting, wĩse kwĩthĩa mũika o mũnini nĩwasiw'a ndũkalike syĩndũnĩ ii lĩu. Ndakũlya nayo silikalĩ kũendeea na ũmakwata mbau kĩthitonĩ kĩĩ kya ũtangĩĩa amũika ala maendee na ũlika nzovinĩ mbatane, na angĩ maendee na ũlika itindonĩ mbathe. Nayo silikalĩ, nũndũ nayo nĩ ĩkwataa syema, nayo nĩ ngũmĩta mũno, especially Machakos County, katũtetheesye ngalĩ ĩla ĩngĩ, kwenda wĩse syĩndũ ii nasyo nĩsyembwa na control, nĩsyembwa na ũsisi, na maofisa namo meinatw'ĩka ta me ene kĩanda ma kũsoseea iendee, membwe ne maũtũkwatĩa. Twakwata mĩsyĩ, namo meitũkwatĩa kũũ nza, tikendwa andũ aa tũũkitĩa yu masome ndĩni na meisoma kĩsomo kĩla kĩngĩ kya secular. Myaka yũkĩte, ĩla twĩĩveta, twĩmbwe tũtevo kana tũkũe, namo meũka ũlika mwanyanĩ ũsu, tũikasya generation, twĩthĩe twakũnwa wĩa wa mana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mũsikiti wa Jamia, ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Mathiko ma mũtangaasi wĩ nguma wa TV Catherine Kasavuli nĩ matwaĩw'a ũmũnthĩ ũtũinĩ wa Zululu, kauntinĩ ya Vihiga. Nĩ mathiko ala mavikwa nĩ ndongoi kauta syĩvo sya kĩũteti itongoew'e nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, spika wa mbunge nene Moses Wetangula, minista wa mathaũ Ababu Namwamba, ndongoi ya kyama kya NARC Kenya Martha Karua, katĩ wa atongoi angĩ, vamwe na aandĩki ma maũvoo kuma nyũmbanĩ kĩvathũkany'o sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Aneeni onthe kyathĩnĩ kĩĩ nĩmamũkatha mũtũtia na kũmũweta ta mũndũ ũnasangĩte vanene wĩana wa sekta ya ũandĩki wa maũvoo. Kusikika kwamba anataka kuondoka KTN, wakamwahidi kwamba watamnunulia gari mpya. Sasa alikuwa anafikiria, "Nichukue gari mpya ama niende kazi Citizen?" Sasa mimi na Wachira tukamwambia, "Kama wangekuwa wanataka kukununulia gari, wangekununulia wakati kabla hujaondoka." Nafikiri tulimbembeleza na tukafaulu, tukaondoka na yeye. Mambo ya mwananchi kupata huduma ya matibabu iwekwe maanani. Hatutaki hadithi zake. Tunataka kuona matibabu kwa kila kijiji, kwa kila kona. Na hiyo ni kwa sisi viongozi wote. Sababu sio kila mtu ataweza kufikisha shida zake kwa walio wengi. Ukiona tuko hapa leo sababu ya dada yetu, ujue wengi, wengi wameumia na hatujui. Kwa hivyo mimi naomba kama viongozi tuweke hiyo maanani, tuone ya kwamba mahospitali yetu iko na vifaa vya kukagua na kutibu maradhi yoyote. Hakuna maradhi haiwezi tibiwa ikiwa imegunduliwa mapema na iko kila kitu. Mimi nimejifunza mengi sana kwa muda huu ambao Catherine amekuwa akiugua na muda huu ambao tunamwomboleza. Jameni, cha kwanza, tutunze familia zetu na tuwe karibu na familia zetu. Nilifika kwenye ward ya Catherine tarehe 3 Disemba, na nilipoingia kwenye ile ward pale Kenyatta National Hospital, nilipata familia ya Catherine wakiwa pamoja na yeye. This girl could not have died of cancer. Marijuana is the only medicine we have, because in UK, US, Canada, South Africa, pharmaceutical companies are now manufacturing drugs to cure HIV, AIDS, COVID, and cancer. We have some kiosks in India. I've been in India as well. I'm well traveled. Whereby they have come into, because marijuana is legal in India for medication and religious purposes, they have put up kiosks. Omunalwala mu Kenya, muramudege, boom, India. As my brother here said, the cost is very high. Mheshimiwa, mwanefu, I want you, when you go to parliament, please listen to me. Omaira Abaluhya khwasoma. Inga they don't want to utilize our brain. And I'm also telling somebody who was telling me the other day, I am not going to be an ambassador. Hiyo nimekataa. I've stayed long enough outside this country, and please don't think that you can come and pack me at Wajackoyah awe ambassador wa Jamaica. Kwenda kabisa. Na ĩndĩ mwĩĩ wa Catherine athyũmũe na mũuo. Ngewa ĩsu ya Wajackoyah. Mũsyaĩĩsya, katwose ũthyũmũo wa ndatĩka nini tũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩwĩthĩwa wĩ na ngalĩ, kamota, ĩtinga, generator, kana mũtambo ũtũmĩa petroli kana diesel, ivetelo sya ũlĩlĩnzĩ syĩ vo vatanĩ ũsu, Makueni, twĩ Kibwezi, Wote, Kalamba, Mavindini, Machinery, Kambu, Makĩndũ, Ũlĩlĩnzĩ, na kũngĩ kauta. Taita Taveta twĩ Mwatate, na Kwale twĩ Meli Kubwa, na Kajiado twĩ Iseneti na Birikani. Twĩ vo kũĩkĩĩthya nĩtwotea mauta matheu kwondũ wa kũsũvĩa engine waku. Mauta maitũ nĩ mavĩtũkĩthye nĩ mũvĩa wa kũĩkĩĩthya waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya wa KEBS na mũvĩa wa kũũngamĩa mauta wa EPRA. Nĩtũtesaa mauta na retail na wholesale, na thooa witũ nĩwĩanĩe mũvuko waku. O ĩngĩ, nĩtũtesaa vombo sya ivetulo kũkwĩkĩa, na nĩtwĩkaa service ĩla syathũka. Ĩngĩ, twĩ na mĩkaawa ta East View Wote, East View Kibwezi na California Kibwezi, ila syĩ na nyũmba ntheu sya kũkoma na syĩ na free wifi na malĩu maĩlu ma kĩla mũthemba na kwa thooa mũseo. Ĩngĩ, twĩ na gym East View Wote, na no ũke ũkakoota malenyu. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee ivetulonĩ na mĩkaawanĩ yitũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0700566862 kana 0706047219. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmaminũkĩlya ndambũka yoo ya mĩthenya ĩlĩ ĩlembetanĩ ya Luo Nyanza. Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũnthĩ, Ruto nĩwavika kauntinĩ ya Siaya, na vala aineena wamũtũngĩa kana wamatũngĩa ene nthĩ ma kĩsio kĩu mũvea nũndũ wa kũtwaĩsya ũsakũani vate na nduuthĩ, o na kũtw'ĩka ĩlembeta yĩu nĩ ngome ya ndongoi ya Azimio Raila Odinga, na ũla nĩ mũvingani wa Ruto mũnene. President nĩwathana ene nthĩ kana nĩwatha ene nthĩ maku kũmathũkũma vate kyendi, o na kwĩthĩwa mayamũkũnĩa kula kwa wingĩ. Pray for our beloved President, His Excellency Doctor William Samoei Ruto. Thank you very much for this visit. And I think the first day, what you saw from the community from this part of Kenya is a signification of the fact that our people want peace and our people want to live together as one nation, undivided. And I think today there's going to be further testimony that Kenya is one country under God, and that we want shared prosperity to be the determinant of how we are going to live with each other. Watu ya Siaya, hamjambo? Hamjambo tena? Mmejitokeza kumkaribisha rais wetu huyu hustler. Hustler Fund mumepata? Mnakopa kopa kidogo? Iongezwe. Ikuwe mingi kidogo. Si yako hapo amesikia? Sasa nyinyi watu ya Siaya mlitupimia kidogo. Hapo mbele mtatuangalia vizuri? Mtatuangalia? Wangapi wanasema mtatuangalia pale mbele? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, mimi najua hapa Siaya mlinipatia kura, lakini kidogo, lakini si mbaya. Mimi nasema asante sana kwa ile kidogo mlinipatia. Mimi nasema asante sana. Tunaelewana? Na msikie, msingoje serikali ingine. Hakuna serikali ingine inakuja. Serikali ni hii, na ni serikali ya Kenya, na ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Sasa tujipange vizuri, tupange mambo ya maendeleo, twende mbele. Tutakubaliana twende namna hiyo? Tuko pamoja? Mbali na ile kazi tumekuja kufanya hapa leo, nataka pia niwaambie asante sana, kwa sababu kama Kenya tulienda tukafanya uchaguzi, na tukafanya uchaguzi bila ukabila na bila fujo. Mimi nataka niwaambie watu wa Siaya na Kenya, asanteni sana. Na kwa sababu nyinyi wananchi wa Kenya mumetuonyesha vile mnataka Kenya iende mbele, Kenya bila ukabila, Kenya bila fujo, Kenya ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwahakikishie serikali yenu ya Kenya ambayo mimi naendesha kama rais, mimi nawahakikishia itawafanyia kazi bila ubaguzi. Kila sehemu ya Kenya tutaenda mbele pamoja. Owinjore? Mnanielewa? Kambuni wa Safaricom kwĩ ĩyo nũwetie kũnengane kana kũkwata mbau walan'yo wa mathaũ wa mũthaũki ũla mwaĩlu kana Sports Personality of the Year kwa kũnengane kĩmanza kya silingi 500,000. Walan'yo ũsu ũtwaĩiw'e kwĩ ĩyo nyũmbanĩ ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi. who has come to represent consistency of supporting Soya. Even in Come We Stay, no, even in proper marriage, that's for 11 years, Safaricom, to come and make her remarks. So you can just imagine the amount of work the panelists have to sift through those things and come up with winners. We only have 7 days to go, actually 6, and we are doing the final lap on that, and I promise you that we'll give you the deserving winners this year for the event. But we have nine categories this year. We used to have 16, but because of COVID and all that, so we have reduced these categories basically because of finance sometimes. And even this year, we are not going to have the schools category. One, because they started late, and we hope to fill them properly into the 20th edition because they have lost two calendars. I think doping is the biggest enemy we have. Soya is with us. We will be celebrating it maybe in a week's time. 19 years. When we started Soya, we say we have to do something for sportsmen. These people carry the pride, the honor of our nation globally. And any time that we come at the end of the year, that's why we are pushed. We used to do it in December, but now we are pushed back to January so that we start a new year with a lot of encouragement to most of these great legends that we have in our country. So Soya will be hosting it on the 20th of January. And this is the only event that brings all the champions from all federations in one roof, just to celebrate them and say thank you. Doping issue. Our sportsmen have actually maybe taken the wrong direction. Instead of going the long route, which we always believe, and like where some of us, where we have come a long way, and we really know that there is no shortcut in anything that we want to achieve in life.